Halo abang-abang mpok-mpok yang ganteng dan baik hati, tidak sombong dan rajin ngabisin tabungan. Jangan lupa ya, susu brebrek, subrek. Ili, keke, like, SAH, rere, sare. Buset dah, share kali, malu-maluin gua aja lu. Kan tulisannya sare lai. Kakak. Dasar pala besi. Selamat menikmati. Terus lu mau kemana nih bang? Mau berhenti aja gue udah. Percuma kerja capek-capek kalau atasannya pada kagak beres. Ya udahlah, kagak ada temen ngopi dong gua. Ntar juga kasus ini kelar, banyak anak baru yang nemenin lu gong ngopi. Ya udah gue balik ya. Iya bang. Ada, gue resign juga. Ntar gue kena juga lagi. Ih, atut. Buset, ngapa baru ngomong lu meden? Udah antepin, udah ditangkap ini orangnya. Iya sih, terus sekarang lu nganggur lagi dong. Mau kagak mau daripada gue paksain. Yang ada uring-uringan gue kerja di tempat begitu. Iya juga sih. Terus lu mau ngelamar kerja di mana sekarang? Itu kan yang lagi gue pikirin, Wer. Udah, jangan dipikirin, meden. Tapi dicari. Iya gue tahu, tapi kemana nyarinya? Mana gue tahu. Permisi, ngadoer toing. Iki loh, Nyong mau menyampaikan kabar gembira buat para pengangguran di kampung kita. Kertas apa nih tuh, Pak Parno? Iki loh, program dari Pak Kades untuk para anak muda yang masih nganggur. Nama programnya Kerja Bebas. Yang bener loh, mana RT? Ntar goro lagi. Kepribian sih, kalau program saya boleh ngaduan nggak percaya. Tapi iki loh, program dari Pak Kades. Kebetulan amat ya. Terus cara ikut programnya bagaimana ini? Yo siapin aja lamaran sama nomor telepon. Udah itu doang. Pakai duit kagak? Yo paling uang rokok doang. Ya kalau situ mau lebihin sih, ya rapopo. Gimana Ing? Boleh sih kalau emang beneran. Lu ngikut aja Wer, mumpung gratis kagak nyogok. Sebenarnya sih gua udah ogah banget. Tapi kalau kerja bareng lu, gua mau dah. Ini kira-kira kalau beneran bisa masuk kerja, mau ditaruh PT mana Pak Parno? Katanya sih iso ditaruh mana baik Ing. Intinya kalian udah nitip lamaran ke desa. Nanti kalau sudah ada lokornya, kalian bakal dikabari. Lah, boleh dah. Ya udah, ntar sore saya ke rumah Pak Parno dah. Lah, lu enak udah nulis lamaran. Gua belum ini, Ing. Udah ntar pakai lamaran gua. Buset. Udah ntar gua aja yang nulis. Zoe, kita tunggu yo di rumah. Siap Pak Parno. Akhirnya masih ada secercah harapan buat nabung mas kawin. Semoga aja beneran masuk kerja, biar target gua tahun ini terlaksanakan. Amin. Jangan amin doang lu, Er. Beli kopi sono. Puyeng pala gue nih, belum kena kopi. Buset, ngapa jadi ngopi ujung-ujungnya? Lu mau emang gue kesurupan? Kayak dukun lu, Ing. Dikit-dikit kesurupan. Yaudah gue beli dulu. Pokoknya kalau ada pengangguran, langsung suruh buat lamaran dan kumpulkan ke saya dan Lai. Siapa Lur? Tapi program ini khusus buat warga kita doang apa gimana Pak Lur? Orang luar juga boleh. Semakin banyak kita menyerap sumber uang, maksudnya sumber daya masyarakat, kita juga bisa mengurangi tingkat pengangguran di desa lain. Tapi kalau saya ngikut, boleh kagak Pak Lur? Lah, jangan Lai. Ntar yang bantuin gue nyebar info siapa kalau bukan lu berdua? Udah, lu bantuin program gue aja sampai sukses. Ntar lu berdua gue kasih bonus dah buat anak bini lu. Wah, ini baru gue demen. Lan, lu diem aja Lan. Kesambet setan budeg lu. Kagak pakai sambet juga, emang udah budeg dia mah. Oh, saya sama Hansip masuk program makan gratis juga Pak Lur. Lah, coba itu, pengen buat dapet MBG. Halo, kenapa no? Oh, masalah admin. Ya udah, gua ke rumah lu sembari kita bahas prosedurnya. Oke. Oke. Udah nanti minta jelasin aja sama Godan sama Tolai teh. Gue masih ada urusan bentar. Ya udah, permisi ya. Lama amat gue beli kopi. Ya, lu lagi libur, Ing? Berhenti gua, Uk, jadi kurir. Tuh, kemarin nyari kerja. Giliran udah kerja aja, berhenti. Kagak danta lu, Ing. Tompel kagak danta. Udah caranya kagak paham lu. Buset dah, dia marah. Gue kemana nih? Lagi beli kopi dia. Ya Uk, Duer mau kerja Uk. Lu mau ikut gua kerja kagak? Lah, katanya dia kagak mau kerja. Maunya jadi juragan kontrakan aja. Sembabat banget dah lu berdua, sama-sama kagak dianta. Emang lu mau begitu-gitu aja Uk? Malu Uk, bini kerja lu nganggur. Dikata gampang kali nyari kerjaan. Semua orang juga udah tahu ing sistem kerja negara kita bagaimana. Kalau kagak nyogok ya pakai orang dalam. Iya gue juga tahu. Tapi kali ini ada program kerja bebas Uk dari desa. Nah kalau kata lurah kita cukup ngumpulin lamaran doang. Habis itu nungguin dipanggil dia. Lah, yang bener lo. Bodo amatan ah. Lu mau ikut kagak? Kalau mau buruan bikin lamaran sono. Gas. Buset, ngapa lu dia lari kenceng banget? Mau nulis lamaran mang ya. Wah, pas bener. Kasih tahu Toing Den soal program kerja bebas dari desa. Iya, udah tahu keles. Lah, tahu dari mana lu? Pak Parno yang infoin. Pak Parno mantan RT. Apa siapa? Lah iyalah, siapa lagi? Lah, kok dia udah tahu duluan ya? Wah, jangan sampai kalah siak kita Den. Bisa-bisa kagak dapat bonus kita dari lurah kalau disabotase dia duluan. Tapi lu mau ngikut kagak, Ing? Ngikut lah, kapan lagi disalurin kerja gratis? Lu udah ngasih lamarannya belum ke Parno? Belum, gue masih nungguin doer sama kau, Mang. Alhamdulillah. Udah pokoknya lamar lu bertiga kasih gua. Ntar gua yang proses. Pokoknya gratis. Yang penting jangan lupa kalau udah kerja. Iya lah, usahain aja dulu. Soal itu mah kagak bakalan lupa gua, Mang. Gue beliin rokok celo, arang 4 bungkus lu. Buset. Yaudah, kalau begitu gua lanjut lagi dah nyari orang. Ayo Den. Langkah tegak maju. Ngebut. Mudah-mudahan aja bukan omongan belaka. Soalnya zaman dulu pernah ada yang ngomong mau ngasih 19 juta lapangan kerja. Malah bikin lapangan padel. Jadi pengen lucu gua. Assalamualaikum. Permisi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Loh, sebentar. Ini Roy kan ya? Iya Rohili, masih inget kan? Ingetlah, kita kan teman kecil. Astaga Roy, lama kita udah gak ketemu. Terakhir ketemu waktu dulu kita di tenda biru kan? Iya betul. Apa kabar Roy? Alhamdulillah baik. Lu gimana? Sehat kan? Alhamdulillah, masih sehat. Kalau apa perawan mah masih kuat. Oh iya, usaha lu gimana? Lancar? Alhamdulillah, lancar. Kan berkat lu juga dulu. Ayo masuk, kita ngobrol di dalam. Oh, iya. Bella, Bella. Iya, kenapa Pak? Kesini bentar nak. Kenalin, ini Roy teman kecil Bapak. Dia juga orang yang ngasih modal ke perusahaan Bapak dulu. Oh, salam kenal ya Om. Saya Bella, anaknya Pak Rohili. Ya udah ya Pak, Bella lagi ada kerjaan. Oh, ya udah. Cantik juga anak lu ya. Iya dong, siapa dulu bapaknya? Sebenarnya gue kesini mau bicarain anak gue juga. Anak lu cantik juga? Sembarangan lu, anak gue cowok li. Makanya gue kesini mau jodoh-jodohin sama anak lu. Kayaknya cocok dah sama anak gue. Loh, gimana ya? Anak lu belum ada suaminya kan? Belum sih, tapi... Udah sama anak gua aja. Untung-untung lu balas budi sama gua. Kalau dulu nggak ada gua, perusahaan lu pasti bangkrut. Gimana? Gimana ya? Aduh, gimana ini? Anak lu pasti hidupnya terjamin kalau sama anak gua. Ntar gua kasih dah satu toko emas yang digelodok buat anak lu. Ya udah, ntar gua pikir dulu Roy. Ya udah, gua tunggu jawaban lu ya. Ya udah kalau gitu, gua permisi dulu. Loh, nggak ngopi dulu? Gue lagi banyak urusan. Salam aja buat anak lu ya. Waduh, masalah yang lain belum selesai, datang lagi masalah baru. Aduh, pusing pala Barbie.